Кху шарахь вайн ма-хаъара, паччахьо объявить год города ду. Еш ремонташ ю, детский площадкаш ю, дӀахӀиттина беседкаш ю, массо а агӀор еш условиш ю. Дела реза хуьлда паччахьна, уделять деш доккха внимание ю. Чу еш ремонташ ю. Яра тхуна беседка тӀе Ӏаха меттиган, Дела реза хуьлда вайн паччахьна. Кху шарахь къаьсттина еш субботникаш ю, Дала сий дойла, ас дукха тхан ала.